Stockholm! Here we come! Här kommer vi! Stockholmis on tegelikult jõhkralt palju asju, mida teha ja kindlasti meil jäi väga palju asju tegemata, nägemata, ainult paar päeva oli aega. Kindlasti kui tulla ja pole varem käinud, ma saan aru, et mõningad inimesed veel on olemas, kes ei ole käinud Stockholmis, siis tasub ära kindlasti Vaasa muuseumis. Seal on siis vana Vaasa laev, kas ta oli siis 17. sajandist, 1698. Ja tõesti see on praktiliselt täielikult säilinud ja tõesti väga ilus, väga lahe ja sinna kulub ka mitu tundi ära, kui asja korralikult teha. Samuti sama saare peal Djurgårdenis on ilus park. Seal ka tasub lihtsalt ringi käia, natukene vaadata, võib-olla väike piknik teha. Prints Eugeni loss või mõis, mis seal oli ka väljast täitsa kena. Võib seal läbi käia korra, aga kui kunst ei taha näha, siis hästi ei lähe, me ei käinud. Samuti väga mõnus koht, kus käia vanalinn, jätkuvalt ilusad kitsad tänavad, palju rahvast, aga hommikutundidel käia siis on vähem. Samas, kui tahta näha vahtkonna vahetust, mis on ka huvitav, võib-olla natukene tagasihoidlikum, kui ma algul lootsin ja arvasin, aga ikkagi põnev, siis peab paratamatult olema päevasel ajal, nädala sees 12.15, pühapäeval 13.15 ja siis on ka rahvast, kes seda sama asja vaatavad. Vanalinnast on võimalik liikuda mitmes suunas. Minu isiklik uus lemmik on liikuda praamiga. Ühest küljest on võimalik minna Slüssenist edasi Djurgårdeni poole ja sealt Skeppsholmenisse, aga tegelikult ka siit samast kohast, kui sa lähed, ütleme, Slüssenist lähed Djurgårdenisse ja sealt võtad praami või siis näiteks võtad kesklinnast Nybrogatan-ilt praami, siis sa saad minna põhimõtteliselt paadi sellega ümber Stockholmi kuni Ropstenisse välja. Ja hakkab tasuta reis ümber Stockholmi! Loodame, et on tasuta. No ta on tasuta, aga ühesõnaga me läheme Stockholmi kesklinnast ülipika ringiga Ropstenisse välja. Tund natukene otsa sõitu, tavalise Stockholmi linnapileti saab siis läbi sõita selle. Piret ei teadnud, et see on tund. See jah, Piretile on see uudiseks, et natukene üle tunni aja on see. Aga me näeme kõik kõige põnevamad kohad ära ja pärast seda me ei taha mitte kunagi paadiga sõita või vastupidi, tahame tagasi tulla. Aga ilm on super. Jama on see, et hästi populaarne reis on praegu, et kõik kohad on täis. Siis saab ka fotograafist üldse minna otse. Igatahes naudime sõitu. Ma võin juba praegu ära öelda, et tasub kindlasti seda teekonda ette võtta. See on juba praegu ülilahe näha Stockholmi siit tee pealt. See on hoopis midagi muud. Gamlastanist lõuna poole veel minna on Södermalm, mis ütleb ka, et ta on lõunapoolne. Seal niisugune natuke hipsterlikum kogukond võib olla. Meie siin väga palju ei jõudnud, aga väga mõnus on vaadata seal päikseloojanguid ja meie vaatasime kahest kohast sealt. Üks oli kohe seal Slüsseni lähedal, et seda on väga lihtne üles leida, lihtsalt vaatad Google Mapsist, viewpoint, vaatepunkti kohtmärk on. Ja siis sealt natuke maad edasi on Zinkenstammi metroopeatus ja sealt kohe liigub väikse mäe poole. Ausalt see nimi, ma panen selle siia lihtsalt. Ühesõnaga see on niisugune väikene mägi, aga see oli väga populaarne ja tõesti ma arvan, et seal, kui sa tahad rahulikult nautida päikseloojangut, siis see võib-olla ei ole see koht. Ta on ilus, aga paljude jaoks on see ilus. Kuna siin korraks tuli juttu metroojaamadest, siis tegelikult metroo ise on ka väga suur ja väga lai võrgustik ja väga põnev koht, mida külastada. Minu enda jaoks on see üks lemmikkohti Stockholmi juures. Et kindlasti ühel hetkel satub siia. Kui T-Centraalist peale minna, siis näiteks Sinise liini juures on väga ilus mõnus jaam.
ja samuti võtasi liikuda sinist liini mööda siis Rådhuset, kohe järgmine. Seal on väga ilus ja vist on ka Kungsträdgården, aga sinna ma ei sattunud, nii et seda ma ei saa kinnitada hetkel. Ja eks neid liine pidi on veel, samamoodi punase liini peal on 2 väga ilusat jaama, on staadion, vikerkaare värviline ja on Tekniska högskolan, mis on kohe järgmine peatus ja seal on selline natuke süngemates toonides, aga väga, väga lahe. Ja tegelikult neid kohti veel, igal pool on mingi selline väikene asi. Solnasse ei jõudnud, aga Solnas on hästi ilus ja eks neid kohti kindlasti on veel ja avastamist on palju. Ja tegelikult jube palju on erinevaid tänavaid, mida mööda siin käia tasub, et tõesti Östermalmi kandis näiteks on väga ilus, kui shopata tahate, siis Drottningsgatan ja samuti siin Serjestori kant, et siin on väga palju erinevaid variante. Jalutamiseks suurepärane on jälle see kogu see kesklinna promenaadi osa, et siin põhimõtteliselt vahet ei ole, kuhu lähed, et see on ikka super ilus ja tegelikult kõik on suht lähedal, et kui sa siin kesklinna kandis ringi liigud, siis ei ole põhimõtteliselt ühistransporti üldse vaja, kui siis natukene mugavuse pärast ainult. Meie ise võtsime siin 72 tunni pileti, see oli 330 sekki ehk umbes 33 €. Nüüd ütleme 1/10 arvestada umbes. Ma ei tea, kas tasus ära või mitte. Ma arvan, et mulle meeldis, et ma sain palju ringi liikuda. Võib-olla oleks üksipiletit ka saanud, et kui näiteks praami peale minna, see on täpselt samamoodi SL-i tavaline üksipilet või siis mingi perioodikaart. Et kõigega saab ilusti liikuda. Nii nagu on tohutult palju vaatamisväärsusi ja kohti, mida külastada, on ka toidukohti. Hinnad on küll ainult kallid, et ma ütleks, et kuskil 1,5 või 2 korda kallimad kui Eestis. Mingi kartulipuder lihapaljadega 14 € ja samamoodi käib burger, lihtsalt burger ilma friikateta, 14 €. Et päris valus on siin väljas käia. No võib-olla see mingi kesklinna teema, aga me olime valdavalt kesklinnas, nii et paratamatult sellega peab arvestama, et isegi kui lennupiletid on odavad, siis kõik muu Stockholmis on ülikallis. Meie käisime söömas näiteks sellistes kohtades nagu Flippin Burgers, mis nagu nimigi ütleb, on burgeri koht ja tõesti seal oli 14 € burgerid pluss 3,5–4 € friikad otsa ja iseenesest nagu toit oli viisakas, ta oli jube ruttu, nagu kahtlane tunne, et ta võib-olla oli ka natukene ette tehtud, eks läheb, aga toit oli hea selles mõttes, et kõik on viisakas. Ja siis käisime Mom's Kitchenis, mis pakkus meile kartuliputru ja lihapalle. See oli ka natukene ette tehtud minu meelest, et see on mingi karbi sees ja siis vist tehti soojaks seda. Et seal lihtsalt ongi kogu toit selline, aga taaskord see oli ka väga hea. Aga see oli ka jälle mingi 14 €, nii et valus, aga nii on. Kõige odavam koht, kusjuures ma arvan, kus me käisime, aga kus ei olnud kõige halvem toit, oli Aasia toit Wagamama. Et seal sai ikka jõhkralt palju süüa, natuke sai tasuta juua ka veel ja hind tuli ka sinna mingi 18 € kanti. Nii et kokkuvõttes portsjoni koguse ja kõige muu poolest oli ilmselt kõige odavam koht. Siis natukene Aasia toidu poole oli ka Dirty Coco, roosa kohvik restoran ta olingi Drottninggatenil. Ja seal sai sükest ka poule süüa, külmad poolid. Toit oli hea, aga ma oleks tahtnud, et see oleks olnud soe. Aga jällegi see käib 13 €, nii et isegi sellise asja eest peab korralikult maksma. Rahva lemmik ilmselt oli Veetekaten, mida on hästi palju. See on selline kohvikukett. Saab kaneelisaiakesi ja kardemonisaiakesi ja praamid hakkavad siin välja minema. Ja kohvi ja kõike seda, et tõenäoliselt Veetekatenit näeb ilmselt iga nurga peal. Ja sealt ilmselt võib läbi hüpata küll, saab kergelt kõhu täis, kohvi laksu kätte ja hinnad on siuksed, Stockholmis tavalised, et Eestis ei ostaks, Stockholmis täitsa võib kaaluda. Kahjuks, mida ma väga ootasin ja mis jäi nüüd proovimata, on Max ja Sibylla. Siukest kiirtoitu pakutakse, mis on legendaarsed põhimõtteliselt, ütleks. Aga kuhu seekord jäi minemata. Aga kokkuvõttes ma ütleks, et Stockholm on jätkuvalt väga lahe koht, kuhu tulla. Rahakoti peab ikka korralikult tuulutama, et saaks midagi üldse proovida ja näha ja katsetada. Aga kui selleks olla valmis, et rahakott saab viga tõsiselt,
siis on kindlasti mõnus ja eks on tasuta tegevusi on ka palju, et ei pea nagu muretsema, et linna peal saab ikka käia ja ühistransport on ikkagi odav lõbu, kui kuskil metroos tahta käia näiteks, et vaadata kunsti või midagi. Ja paar muuseumi tegelikult on ka tasuta, näiteks Moderna musee peaks olema tasuta, aga sinna me väga ei sattunud. Aga ütleme jah, siin väike saared ja kõik see, et see on väga lahe ja kindlasti soovitan. Ja mina tulen igal juhul tagasi, sest ma olen siin väga palju käinud juba ja plaanin veel käia. Aga nüüd lõpetame selle väikese sissevaate Stockholmisse paraadmarsiga, mis tuleb nüüd.